哎，等我一下，等我一下，我得，不是啊，这个线我弄不开啊。Hello，你们好，等我一下，等我一下。Look at what these players have here. Their teams annihilate so much. You have to wish Karma and Gligar. But we're like scenarios bring the sky. Counterparts if you get 你们 those debuffs. 好看一下他们的 Quite 队伍， good. 不要直接 Annihilate and Wigglytuff have problems against the Wigglytuff. Do you force your opponent at least a little bit to bring the Skarmory with this? Yeah, possibly. Skarmory is quite good against Scafo. He did bring the charge bug to cover it, and he also Shadow Whiscash, which does a little bit better than the regular counterparts if you get those debuffs as well. Vigor also doesn't fare very well against Skarmory. So yeah, it really comes down to like charge bug, Vigor, and the Feraligatr. Maybe the Whiscash. I think Whiscash is just safe in general against Doombug. He has no Altaria, no Cresselia, no Graveline. He does have the Lick. 超白痴的 Actually kind of strong. 超梦，害我不想是，我最近不是很少就是玩这个游戏嘛。然后我之前为了超梦，我想说好回过一下，结果啊我是没有氪金了，但是我有存一些绿券，就在等它。结果我刷了大概20几场，没有刷出进化后满百的，直接退坑。想不想？不知道无名是谁？啊，看这个你们是可以接受吗？我就如果之后有版权问题，我就把那个直播删掉。啊，我就先跟你们看这个。无名干谁？无名是谁？哈，没有进百。对啊，我刷了，我也不知道这样算衰还是不衰。而且重点是不包括，就是包括上一次爱影凤凰也是，我凤凰跟超梦都有刷蛮多场，加起来大概快50，应该有50场。我刷了50场，没有一直进化满百，真的是很痛苦啊。那个哦，哎，我想一下，我思考一下。这个好像是他们的那个什么，我不知道为什么突然有比赛，我想说找一下比赛，结果这是直播，我觉得超神。有进化酒吧，说你台湾大主播，哎，没有啊，就回来，回来一下，我就今天有空啊，因为台湾是放假的，所以就想说好开一下。主要是有人叫我开啊，那个云杰叫我开，不然其实我有点不想开，因为如果没人来的话，我就不想开。马来西亚哦，那我知道你是谁了，我以为你不见了。我想说你很久没有留言了。哈比 ，Hello， 最近那个感谢你帮忙关群组，感谢。和进化酒吧，我有刷到一只15、12、13，就是按钮15、12、13，我也不知道怎么办。进化很尴尬，不进化也很尴尬，就先暂时放着啊。之后出了我会再刷一次。我下次如果超梦再出，我可能会氪金，因为太想要超梦。好久不见 ，Hello， 哈比，好久不见。今天是应那个云杰的要求啊，不然我是不想开的。随便记一下，地震有吓到吗？我跟你们说，我那天早上在走路，我走到一半，就是突然开始晃，我直接被晃到地上。
就是我很傻眼，也没有到被晃到地上那么扯。我不是跌倒，我是自己就是选择自己选择接近地面这样，就是我怕我站着会出事，所以我就先找个空旷处压低我的重心，以防自己跌倒。我先让自己跌倒，就不会跌倒。你在新加坡？为什么到新加坡？不是马来西亚吗？虽然我知道很近，但是怎么到新加坡去？如果普通超梦没有好的，不行，我就是其他角色就算了，超梦我有强迫症，如果不是15，我是不会练的。刚刚有地震，最近一直这几天都有啊，这几天一直有地震啊。我以为是我太累，结果不是，真的有地震，不是我头晕。超梦粉。对啊，是啊，对，我有个名单啊，我有个小名单，不是，你们有在看吗？你们是不是根本没在看影片？还是我只要讲话就好了？刚刚发生什么事我完全不知道，我顾着跟你们聊天。干谁赢了？胖子赢了还是帅哥赢了？看刚才是谁赢了？而且这个胖子好，不要叫他胖子好，反正就是比较宽的这一位。我记得我之前有看过他是不是某一次比赛的冠军还是什么？我好像有看过这个胖子赢了，黑胖子。这个人好像我记得我以前有看过他，忘记哪一次比赛，好像是冠军。忘记哪一次？观众场不行啊！我打观众场的话得等下播啊，我没有办法直播哦。然后哈利那个之前不是跟你说有那个吗？就是之前你不是问我能不能在我这边办那个比赛，然后就是打练习赛啊，输了就送异色，你还记得吗？就是因为我这阵子可能我是想帮你办的，我是心有余而力不足。我是想帮你办的，但是我最近没有那个心思跟时间去搞那个，所以如果你就是最近想打的话，你就先看你找你朋友还是谁有能够让你办你就直接办了，好不好？不要等我。人身攻击，乱讲，我也是胖子，乱讲，没关系，是不是？29楼太远了啦，我这赛季才打。我不知道就是忍蛙那只账号打的比较少，然后主账打的比较多，但是就是可能爬不到传说，太没有时间。我不是每天玩的。看一下比赛，不要说我都不认真。哦，那个胖子刚才输了是不是？1-0。独吃水母的队伍，我最近看很多人用，我最近就是上一季还没这么多人，我这一季我不知道是不是因为有爱你的关系，就是好多人在用独自水母，从春日杯开始，然后现在超级联盟也有，全部都是爱你的。没料，我是觉得还好，不强。我自己打起来的感觉，我觉得还好。你还没3000？3000？什么3000？就是独自水母，它有个很尴尬的点啊，就是就如果今天他对，我也不知道，可能我的队伍吧，还是怎么样，就是我的队伍通常都不太怕独自水母，因为我会带像是电灯怪、气势猴或者是土王这种，就是真的不太怕独自水母，遇到了通常压力不是很大。
once again, Scafo ties it up 1-1. Wow, what a play from Doombak here. Having all the alignment, 而且他们都喜欢带暗影，他们都不带这种不是暗影。双斧太久远了吧？双斧也太久远了。Even though Scafo made a really good call that it was not going to be the high energy charge sec dig, it still did too much damage because it was not debuffed 是的 yet. 话， And he 谁 still 又有？ shielded a aerial ace later on 确 in 实 the game. 要看阵容啊，也不能让你打。你遇到像是草系啊、妖精系，你还是很爽啊，对吧？随便你打，你 A 到那个胖可丁，不要的。但是就是要看你其他阵容怎么配，然后看一下生态怎么。最近胖可丁也算多，所以其实都市神米也不会说很弱，但就是像你遇到钢柱就很难打。你最会的是大使，你该不会是？但你们是都改名字啊？ I find this strategy really interesting to bait out the Skarmory with the Altaria because you're giving up Switch by that. And Wigglytuff is usually one of those Pokemon that really wants to keep Switch. Yeah, but we are going to go into decisive game number 3 here, Leo. We have the Lantern. 主播现在几分？我现在小只的2200，然后大只的2500。然后我今天的甚至还没打完，我每天的都打不完，超白痴。结果云杰没来，呵呵。下次ben他，好高，哪有？你不是爬到那个2900吗？加油啊！你上一样老样子啊，上3000帮你上一步手。太狠了！要这样子啊，阿比要这样子，那2900还要催我2500，要这样。Is true, and the mud shots will deal a lot of damage immediately, switching out into the Shadow Glider. So there is a little bit of an energy advantage for Scafo. He is going to be faced with an aerial ace immediately. 你爬很快的，虽然我不知道中间我少了几场，但是现在2900感觉应该还是蛮猛，因为我在2500都会遇到一些蛮强的玩家。有主凤凰、裂空碧啊、泽尔奇啊。哎，你是不是？看一下。He was hoping for a dig, I assume, though the aerial ace is not what you want to catch. Yeah, he looks a little bit disappointed. A dig catch would have been absolutely huge here, but Doombak decided to go for the lower cost charge attack. I'm not sure if that 太久没有用 YouTube 频道了，回来的时候发现大家都改名字。To get some energy. Is the timer up for Doombak? He wants to swap in Elixir probably, but no, Scafo is going for the knockout here, and Doombak is letting go. I'm not sure actually if this will knock out, but it will bring the Gligar extremely low. I think Doombak might play for 20 sacrificial swaps in the end game there, putting all cards on the Lickitung. Lickitung is going to outpace the 主要是我不打大师，不然其实 We're going to actually reach a Moonblast. Doombak is not throwing 可以，就是你们推荐队伍的话，我是可以直接玩，但是我不会大师不强，也是因为我等级不够，所以就没有碰大师。Going for the power whip here. What is Scafo's win condition? Is he going to shield his power whip? If he doesn't know, this is going to knock out the wish catch. And now there's only Altaria left. 这个大胖笑一下是怎么样？握拳笑一下是怎样？这么得意吗？This was absolutely phenomenal, and Doombak proving again why he's one of the best Pokemon trainers in the entire world. Yeah, taking out one of the strongest European players in the European Championship. That was an incredible play. Realizing at that point when the Altaria came in, okay, at this point I just need to get all that energy to get to 2 power whips, and well, that won him the battle. 快进一下，不要听他们废话。哦，下一场来。Without a drag. As for Lurgan slash and the Vigoroth, Night Slash for Skeletors and Crescel. Could find that window for the Annihilate. You can
succeed and which one of these trainers will make it on to the winners finals. It is the winner semis at the 2024 European International Championships. And pivot, now we're back to Lickitung. All right, so we saw the Cresselia on the lead. Lickitung now in the Cresselia matchup, and Moonblast being thrown by Emmy Weedle. You're always hoping when you throw this thing to get that debuff because it completely changes the dynamic of this matchup. And speaking of the dynamic of this matchup, Lurgan Rocket knows every Cresselia matchup. So he knows, even though he's on the other side of it, he knows exactly where he is at the Lickitung right now. Yeah, and body slams are going to be the choice here, doing great neutral damage, but ultimately Cresselia is extremely bulky, and just because the Lick fast move is doing super effective damage doesn't mean that the Moonblast aren't going to start adding up. And look at Lurgan Rocket has the best buddy ribbon on this Lickitung as well. Looks like he's taking the It's Accent World Champion approach, or just best buddying every single one. 我到现在只有一颗，然后我那一颗还在。 It's lucky. It's Accent won the World Championship with all best buddy ribbons. Yes, the final body slam now coming through. 远距离遇到裂空打， 哦，那就丢啊，就丢啊。 And you see how he threw 如果路卡利欧或超梦满 I 那个是100的话，我就会丢大石球。太想要这两只，我就一颗啊，我不是什么很古老的玩家，我才玩一阵子。 Is that charge move just barely not knocking out where he committed this? He could have committed the same shield and gone for it. He's going for it! Uh-oh, the incinerate disarming voice wombo combo is about to unfold. 我自己也很喜欢用那个古文巨声的打大石头，就是真的很爽，打起来很爽。可是为什么他们都笑得那么得意是怎样啊？ 可不可以表情不要那么丰富？ Now, if you're Emmy, you got to be wondering, why is Cresselia in here? Yeah, he was shocked that came out, and he knows that it's Moonblast Grass Knot. There's no coverage. Emmy Weedle gives a little smile here as he goes for the disarming voice to protect him from Lurgan Rocket. He's shaking his head. He's like, I'm out of options. 等一下，我发现对面派的这3只会完全打不赢古文巨声2。当他派这3只的时候，完全没有把古文巨声2放在眼里。 这很夸张。他怎么？哦，他赌哎，他直接赌对面不会出鳄鱼，结果直接出了。新竹刀哥。没事哦，没事哦。像我一直都就是假设我今天练了卢卡利欧，他唯一的用处就是变成我的伙伴，我不会拿他去打什么对战这样子，就变我的伙伴，然后陪我打火箭队。Interesting choice right there, but what we did see is I think a critical moment was when the Lickitung's body 就很难保证说你的这个喜欢的神奇宝贝，然后同时它的出场率还要很高，它有很多用途，这个有点太难了。路卡帅，确实，他好懊恼哎，8衬衫不是衬衫，8 T 恤很懊恼，垂头苦脸的。 被鳄鱼烧烂啦！这个太不尊重鳄鱼了啊！ Incredibly powerful, and unfortunately not able to get to that power whip in time. And right there, Lurgan Rocket knew it's all over because he's down shields and he's up against a Pokemon that can do super. 但放这3只真的太扯了！我是不知道666的这个组队是，就是你是可以看着对面选阵容的吧？是吧？像对面有一只鳄鱼，他放这3只真的太扯了。 like he has mentioned in the past, and now Lurgan Rocket has to adapt. I feel like if you just unleash the Dirge once again, how are you going to change your lineup? Are you going to go ahead and bring that Lantern, bring that Lickitung, just have ABA strong options so you just don't get overwhelmed by the Dirge pressure? 超级，可是我看鳄鱼的排名比起上一季来说是下降的。 但是鳄鱼还是很强，说实话，就是虽然下降了，但是他还是好强。我自己就是这个赛季刚开始的时候，前面还是有玩鳄鱼，还是很强。说实话，我完全不觉得他有下降。
need something, right? So I think we see maybe a Cresselia drop off. And maybe 咆哮，我没有咆哮那个时候我就是前阵子不是有社群日吗？那阵子我没有玩神奇宝贝。我知道咆哮，我有遇过，但是我自己没有。我通常遇到的时候，我都是甲贺忍蛙跟尼克，所以我没什么差，就直接连过去。就土王尼克甲贺打咆哮舞都随便打。A chance to go to the winners finals. We have our leads as Cresselia in the Shadow Gligar. All right, this is a much better matchup here for Lurgan Rocket as or I mean sorry for Emmy Weedle as opposed to Cresselia into Lantern from last game. 我觉得对面的他这次选的还是很不尊重论。你们可以去用用看啊，咆哮虎，我有遇过，但是我觉得还好，我觉得跟鳄鱼比起来，鳄鱼比较强。鳄鱼它我也不知道为什么，就是我自己觉得，业界赢没有鳄鱼好用，我觉得鳄鱼比较强。In Cresselia, it just overwhelms it with digs, and it hangs on. Actually, it hangs on with no health to throw the Moonblast, and now Lurgan Rocket doesn't care about the alignment like he did in game number 1. He doesn't care. He's scared of Skeletors, and in order to beat Skeletors, you need shields. And he has the Annihilate here. We imagine the Skeletors will come in to resist those counters. Emmy Weedle's actually, I think, glancing at the team sheet, thinking what could be in the back there, does bring in the Skeletors, but the Annihilate is almost at a Shadow Ball already, is at that Shadow Ball, but decides to go for the big bait. And you can see the tension on Emmy Weedle's face right now. 对啊，这个不开太膨胀了。Head on energy, even on shield. Night Slash does super fast. The boost. We are off to the races. Here we go. And there it is. Now Night Slash is not a bait. It's enough to knock out. And Emmy Weedle has to use both protect shields. But how are you going to finish this thing off? It's going to be able to get to the next Night Slash, throwing the disarming voice here. Lurgan definitely wants to protect shield. You do have the back disarming voices. 我也不知道这样打是撞还是不撞，看起来鳄鱼好像也没有很撞，就是还要交2片。It's going to come down to this. Can Emmy Weedle catch the Night Slash on the Lantern? No, it's just a straight swap in. We're going to see the Shadow Ball thrown right away, and this is going to do so much damage. He sacked the Lantern. This is a boosted Shadow Ball. Same type of attack bonus. Wow, that did a lot of damage. 咋？旁边的那个赛评在叫什么啊？嗨起来是怎样？ Skeletors though, a good amount of health remaining, but unfortunately disarming voice 我讲和人蛙很有感觉，那个暗示真的用起来很爽 ，buff 真的很恶心。Yes, and I don't think you can get to the double. You need to 哇，这 get 个 enough damage with Incinerate plus 1 disarming voice. Are you at the double? You're actually at the double here, but I 哎呦 believe 反打 this power whip is gonna be enough. 云杰，你来了，为了你开的。你要是没讲我绝对不会开，我可以跟你保证，我不会说什么哦，好久没开一下，不会，我会想睡觉。你才是失踪人口啊，我没有失踪啊。哎，好狠哦！鳄鱼被反打了，刚刚他脸上露出很懊悔的表情。我知道第一场用了鳄鱼，第2场就不要用了啊！太艳，好久不见，好久不见。好感动，这样就感动。乱讲乱讲。哎，他很懊悔，他是真的很懊悔。他握拳往下垂，他是真的很懊悔。终于开了。说来话长，说来话长。This is great timing there by Lurgan Rocket because Emmy Weedle was literally 说 a turn away 我没开也还好， from 对吧？反 back-to-back 正那么 disarming 多 voice and had 那么 Lurgan 多人 Rocket 会 not 开， thrown 对不对？ like had he not thrown 我 on 是已 charge 经 attack priority and 半 lost it, and he 半 had to 退 type 坑， if he typed 被 it 暗影 second, 超梦 then 搞到了， obviously Emmy Weedle 我不想 wins. 玩这废游戏。 That was cutting it close. It did cut it close, even with the boost. Imagine how the game would have gone. 你们知道凤凰跟超梦刷了50张，就是2个加起来我刷了50次。
一只进化满百都没有是什么感觉？要哭了，哎，不准，憋着，不准哭，男生哭什么？又不是小女生。真爱你，白痴，爱你就我兄弟，他就最有料，他开就够了。我最近就是 shorts 可能会少一点，因为我最近在搞那个长影片，我想往长影片做。不是我不想做 shorts， 是因为就是我不知道以后怎么样，但是 YT 现在还是要长影片，还是要长影片比较好，不然讲真的，你就去像脸书、IG、抖音发就好了。YT 它的最大特色就是这个长影片。15后面那2个15就很尴尬，还很尴尬，就是这种是最尴尬的。平均一点比较好，但是就是这种2个满1个低很尴尬。早安，早安。刚睡醒是吗？还是怎么样？早安会不会有点太晚？烧到什么意思？烧到是什么意思？这是什么新的年轻人用词？我没有 get 到。什么叫烧到？哎，他死要用鳄鱼这个，他已经连续带了3场了。不过也蛮合理的，对面的阵容是我也带鳄鱼。那个是什么？哎，明姐，那个是谁 ？It's AXN 是谁？这是谁？坚持，不是是我也坚持啊。对面的这个阵容就是在说，就是在跟我们说，除非他带什么，他带那个电灯怪加天蝎，除非他带这两只，不然讲真的。鳄鱼随便打，其他4只鳄鱼随便打。你比最爱你强也比他好，但他也很强也不错，你最棒。不是，等一下啊，他怎么笑那么爽？等一下，他怎么一瞬间一个人超爽，一个人超难过？是这样？干白痴，害我没看到，刚发生什么事？干他超爽不是，等一下，他超爽，这个人笑得爽到飞起来。压 CMP 哦，真的吗？刚才是这样的，是不是？这个人我好像也看过了，这个人是不是 YT 啊？这个左边这个是不是 YT？ 他好眼熟。下一场，看了不看？下一场，管你。算错了，以选手来说，确实。不是，等一下，我先澄清一下，现在人家是花算是大量的时间在玩神奇宝贝，跟我这种业余的比起来，完全不能比，好不好？他吊打我。我直接跟你讲，连我都会去看他的一些影片，他吊打我，好不好？他吊打我。气势好想跟克人家按一下，那很可惜，刚刚一瞬间是一瞬间，左边超爽，右边超难过，一瞬间，干那个画面对比好明显。左边文山把他吊打，这个组队是大家一次选6只吗？还是先看几只，然后再看几只，再看几只？我不知道这个的机制是怎么样。有人知道吗？是我选6只，你选6只，然后我们再从这6只里面去选3只打，还是说
他先选几只，我再选几只，他再选几只，我再选几只。也算很激烈的啦，也没有那种2-0或3-0的，全都是那种1-0，然后最后再比一场，这已经很激烈了，没有那种就是我吊打你，然后我被吊打这样子。同时选。对啊，如果是同时选，我觉得刚刚那个有点太不尊重古文巨生了，刚刚那个阵容太怕火系了。1-2年前世界冠军哪一个？是那个吗？胖胖的这个黄色衣服，对不对？我觉得他超眼熟的，但我一直不知道他，我一直想不起来他是谁。我记得我以前有看过这个，非常有印象，就是这个经典的双下巴，这个老神在在的脸。into the Guzzlord, and that would be so strong for him, but can he do it? Protect shield down. Yeah, we'll have to find out as Shadow Gligar is loading up on energy, being very careful of when to throw just before the body slam. Oh no! Okay, 这两个好粉啊，好讨厌啊！这么粉的，在那边互打是这样。经典双下巴，不是我就有印象，你们看他那个表情，就是他的表情，就很像在跟我们说，就是不管对局发生什么变化，他的表情永远是这张脸，就他感觉就不会有那种就是像刚刚那个一样站起来，不会，这个人感觉就，他感觉输赢对他来说都没什么差。CMP 是一个很讨厌的东西，可是我觉得蛮好玩的。CMP 就是你对你的神奇宝贝的攻击力有绝对自信的时候，然后你又就是有在算能量的话，我觉得它就会变成一个很有趣的东西。像今天我忍蛙在打的时候，假设就是必须操作拉满才有办法赢的话，我就会很认真的去算小招，然后去压 CMP， 因为假如忍蛙攻击要输真的蛮难的，除非对方也是那种3阶段的，不然那种1阶段、2阶段的，基本上假如忍蛙都随便打。对啊，巴克龙也好像也还好，我最近还是蛮常遇到的，也没有到不多，就是其实还是有，只是应该说哈克龙还是有，只是非暗影的变多了，应该这样讲，就是哈克龙的数量是一样，但是非暗影的变多一点，暗影的变少一点。当切，这游戏就是这样啊，没办法。其实我自己不是那种一个游戏可以玩很久的，我最近也会觉得就是也就那几招，也玩不出什么新花样，就是有点小无趣。但我这样讲好了，如果今天神奇宝贝把角色换成其他东西，就是它的这个游戏机制我是绝对不会想玩的。但是因为它是神奇宝贝所以我就是愿意玩这游戏。蓝衣服输了，可是蓝衣服好像赢了，虽然我没看到刚才发生的事。你看这红衣服的这小胖，他就算输了，表情也跟赢了一样，就是没有表情。对，没力气。其实我也会，就有时候我不知道对方的技能是几下的时候，我就瞎猜。这个是谁？建中哥。我们看超级联盟的比赛，你 OK 吗？这个应该不会有大事，但是蛮好笑的，看他们打蛮好笑的。
就是游戏过程我也不管，我看他们的反应我就觉得很好笑。哇，这个小看一下，小看一下。有没有人知道左边的那个赛评是谁？我觉得他很眼熟，右边我没有看过，但是左边的好眼熟。我感觉他是某个外籍，但我不知道是哪个。我们的左边不是他们，我们的左边。他们这个不知道在讲什么，直接跳到了开干。我天蝎镜像。哈？哎，为什么跳掉了？哦，再打一次吗？为什么跳掉？刚才是发生，感觉是有那个技术上的问题，然后他们重开了一把。龙袭很难。哎，如果你是打大师联盟，你可以问你头上那个 Alan 他应该蛮有说法，他可以跟你讨论一下那个大师联盟。他的那个 CP 好特别哦，他3只都1497。龙袭超简单，要不要跟我打？好狠！可以。左边赛评他叫什么？哎，他好眼熟。干安妮怎么又知道了？云姐，你又知道了，又被你肉搜到了，是不是？但我随便问一个人，你都知道他叫什么名字，是这样。但他很眼熟，他真的很眼熟。你图啥？哦，你那么靠北哦。那你那么靠北哦，你直接拍他的脸，然后问 Google 是不是？你也是很靠北啊，但是很聪明啊，算是很聪明。哎，那个蓝色的也有带那个尼克。我就跟你们说，尼克有一天会上赛场，我就跟你们说，你看现在是不是有人带？而且 CP， 哎，我是1500啊，我好像也是，那 CP 搞不好跟我一样，他的 IV 啊，只是我的不是暗影啊。而且那个什么大胖他带的气势猴很特别，1486是什么概念？为什么要带1486？左边又赢了，好爽哎！左边好爽。哇 ！Oh my god！ 20不太优了，真的不优吗？拿下1分还不优吗？哦，他屌打他直接把大胖摁在地上摩擦，还有2只。对啊，他输的很开心，他输的是爽的，他感觉是很 enjoy 这场游戏。怎么有技术人员上台了？是这样？为什么有5个人？为什么中间多了一个？他在干嘛？Incredible！ 不知道为什么那个气势猴是1486？那到底是什么奇怪的词？像我觉得他这一队左边这一队就没那么有问题。刚刚那个
刚刚大胖打的那个对手，还是哪一个？就有一个人超级不尊重鳄鱼的，但那一队真的看不懂。主播，我喜欢你。不行啊，不行！你去转个性别，我考虑一下。剑宗的话，先不行。100，应该不是吧？应该不是。100是1486吗？怎么可能？带100的意义是什么？我觉得不是，我觉得应该不是100。但我还是不知道为什么是1486。一个很尴尬的 CP 值。去看，是假的？好，可以啊。如果你比我还好奇，就去看。你有什么？你又有了，你又有了。又有什么？不要有一些很奇怪的东西就好。咋？那个技术人怎么下台了？他们要开打了呀？哦，要开打 F。压 CMP。我觉得是，但是这个数值，我是有强迫症的啦，好不好？如果假设今天我是选手，我看到这种1486，我就会觉得气势上输别人，我就直接干脆不带。CP 超过1500没有办法看，哦，真的吗？没事，就没有很重要了。这个，哇，我操，哈，等下，开局盔甲鸟跟20大王互考，然后他直接用秒。啊，20大王直接送掉了，傻小。盔甲鸟这么强啊！我操！这个胖子很强哎！看这个1-2年前的世界冠军很强哎，他很强，他每次都先让1追3，他很强。20不是很讨啊？哇！但是他那只盔甲鸟是攻击型的，我不知道为什么那么痛。永鸟可以那样子的吗？之前遇到的两个永鸟收不掉，就有点奇怪。2个永鸟收不掉，真假？2个永鸟收不掉，你是完全没没 A 到他任何一下，是不是？2个永鸟收不掉，那只20大王做坏了。20很丑，确实。你知道20是我当初刚进来玩的时候的第一只神兽，就是我那个时候就是20大王。我那个时候刚载这个来玩的时候就是20大王，应该是100，真假？296大头。大师联盟，我不清楚啊，不清楚。20不是神兽吗？真假的？我以为他是神兽。救急一手。哈，这2个有差哦。看这2个有差是不是？抱歉，我先讲，我不是那种神奇宝贝铁粉，所以有一些东西我可能不太清楚。切挡到了，不是我没有看到。我刚有听到他们在尖叫，但我那个时候在看留言。大胖笑得很爽。大胖，你看他那个嘴角，真的比 AK 还难。我操！大胖很强
大放很强哎，但大放真的很强，他每次都先让1分，然后直接反打。看他在屌什么？看大放在屌什么？但还是直接偷他们的阵容了。我看一下，我有办法组出一队吗？他们这个阵容还是直接偷了，但组不出来啦。干这些我都没有啊，干。啊有啦，我有那个，我现在自己大号是用右边，它不是有6只吗？我现在是用其中的3只在爬我的大号粉，你们要不要猜猜看是哪3只？你上去一定会大放，不可能，我会被大放摁在地上打成白痴。我认真，大放感觉很强，他那个笑容我学不来啊。那个得意的笑容，我是真学不来。你们看他的表情，你们看大放的嘴巴，你们就注意嘴巴就好。现在前面都很淡定了。哎 ，replay， 他放了。This was a brilliant play because he knew that Sandudu was trying to do the exact instant pivot that Doonbug has been doing all game. So he brought out 他天蝎在一个很白痴的时间点丢招。哎，你们看大放，你们看大放那个笑容，对，学不来，真学不来。我什么都有办法学，什么神宝贝我都可以抄，那个笑容学不来。天蝎电灯手头，哎，这3只可以，应该有蛮多高端是用这3只，但我是用那个，我是用电灯、盔甲跟骑士头，我是用这3只在爬。不是啊，我没有爱女天蝎，我也没大舌头，所以有点可惜，我也没女用，就是我直接这样讲好了，不是我想用我这3只，而是其他3只我都没有。自信笑容，确实，你们看他的那个表情，很得意，很得意。哎，这第3场了，靠北。他用盔甲、大舌头、天蝎，哦，很不尊重那个夜景，不过对面根本没有，所以好像也可以。盔甲鸟大舌头，哎，确实，不，但是他有带电灯怪啊，就是我看一下，对啊，他有带电灯怪跟天蝎，要看，而且他有带骑士，其实他也不是说特别怕文山勇士，只是就是。I don't think that's a matchup Lickitung can win. You know, on paper right here, it looks very good for Sandudu, but I cannot count out Doonbug. 哦，克雷瑟利亚这不好打。我觉得大放这场很危险。估计重施失败，没有，天天在过年的，还是对面也是职业选手，被切挡1次，怎么可能再被切挡1次？都汲取教训了，要再切挡第2次有点难。哎，大放感觉要倒了。大放感觉要倒了。右边一顿给尼克坐过去。哇！这个尼克。哇，好痛！He goes for the early body slam. What? Sandudu doesn't even know what's happening here because you're gonna go for maybe the icy win now or go for the scald, but scald plus counters, that's just enough. I don't think Doonbug has a shot to get to the next body slam. Oh man, this is gonna be close. No, don't count him out. Don't count him out. 哇，好可惜。哇。And that is gonna be a good game. Wow. Oh my gosh, I thought we were gonna have a power whip there at the end. It was so close. 可以的。对啊，我也觉得为什么不丢强力鞭打？为什么要丢2个泰山压顶？
我也不知道哎，我觉得强力鞭打会好一点吧？还是大石头的强力鞭打有办法？干白痴，你乱讲！我就想说他怎么干？旁边这个是那个啊，这个是那个 Z 开头的那个，我不知道你们知不知道。这个人我会看他的 YouTube， 他刚有写，白痴又被你骗了，云杰，乱查。但我也觉得强边会赢，为什么他要丢2个泰山压顶？我觉得刚刚厌烦那边我也不知道了。好，下一场不检讨。没事。那个忘记是什么 ZY 什么 Note 的还是什么，反正就是 ZY 开头。那我觉得强力鞭打就赢了，为什么要丢？You're gonna go for it. I'm gonna shield it, and that might have swung the game. And both trainers kind of nod like, "That's not great." Yep, that's we'll take that in the Polyrath right here, putting up 对啊， the 而且 final shield, knowing that this is 就 probably 是 the 讲 hardest 认 thing 真的， left 暗 in the 影 game. 神奇 So 宝 little 贝 did they know, they 我 were 真的 going 觉得 to 有 the 利有 battle 弊， opted 不 to 是 go 说 for the body slam 暗影 early 就一 instead 定 of 比 the 较强， power 真的 whip, 不是。 and then the 有时候 skull 我真的觉得 Well, you 被 know 暗 what? 影的 He was right 比较强， because 要看 there was 队 a 伍， body 然后也 slam 要看 thrown 你打 instead 谁 of。a power whip. So he did counter the hardest hitting attack in the back by protect shielding that area because there never was that power whip, and Doombug was trying to reach the double body slam. I read Doombug's face right there. He thought he could get to double body 哦， slam 他笑得好 instead 爽 of，the 他很 power 开 whip. 心 He 哎， wanted 蓝 to 色 throw 很 the 开心， first one before getting the potential 他 debuff. 爽到他妈的。 That was the play. Yeah, it was the play. It's just not enough, and that's why Shadow Polyrath is so 大 strong. 方笑的像 Just 他 on my 赢了一 past 样， predictions because 不是啊，这样才对啊，输了也要笑得很开心啊， counter down 这样 with 才对啊。 Polyrath. As you can see, you don't get to that second attack, and even if it was full health and full energy, 很正式哎，他们穿西装。 it's just not enough once you protect shield once. 那下一 So, 场， well played by Sandudu. 这个是不是也是冠军？ So clunky for its accent. 你们刚才是不是有人问这个 It's AXN？ 就他来的，这个你们知道是不是？他是不是也是某一任冠军？ We have not seen these two. Actually, no, Caleb Ping was on yesterday, but we haven't seen its accent. You're right. And what's cool is the Bastiodon into Charizard, the Bastiodon into Cresselia, the Bastiodon into Shadow 小常有 Dragonair. 拍过， It looks pretty potent. 真假？ It's a good matchup. 他是什么？他是什么单位？他是什么身份？可以讲一下。我是云玩家，不太清楚。哦，这一队看起来很强哦，就只是组在一起，感觉蛮恶心的。 Yeah, absolutely solid team right there. 不是 As, 不是 I 哎 do love the 这里才 Dugong. 4个 It's 人， very flexible. 这里不是400个人。 Even against matchups that are 4 pretty 个人， polarizing, 你会有人要打 it's 大 still 师吗？ super 我可以直接跟 effective 你说 damage. 没 We 有， just 好不好 saw its 我不相 accuracy 信 with 有 the 观众 Shadow Dragonair 现在会突然 dominate 想打大 in 师 previous 的。 seasons. Reggie Steele, the Cresselia with Moonblast, Lickitung, a Shadow 1年 Charizard, 前 much like Arrow 1 before, 年 and 半 Shadow 前 Whiscash. 第 Arrow's 一 still 届 in, by the 世 way. 界决赛把对面全阵拉过去， How about that Shadow 干他 Charizard? We saw 暗影 Arrow 喷 have 火 it. He 龙， used it a little bit in his series. We're gonna see 傻 if 小 its accent pulls it out here, but a crazy 哦， thing 他的 about 队伍 Shadow 也很特 Dragonair, 别。 you can actually beat Bastiodon in one protect shield situation. It's actually nuts because Aquatail is a bit too strong. It 不 got 是 that freeze. World of Wonders, World of 我没有 World of Wonders 我没有 for 满 Aquatail 等 here. 的 And 那 here 个 we are. We're 身 starting 宝贝， off 不要再 on the 逼我 loser 了。 side of this top cut. It's gonna be 干 the 暗影 Charizard 喷火龙 in the 好狠， Charge Bug. Safe swap into Whiscash. All right, the Charge Bug leading the charge here, looking to go for an X Scissor just before a Scald can be reached by the Shadow Whiscash. This is going to be doing a good amount of damage. Now, 对啊，对面有 will 刚好 Caleb 有那个 decide to 护 opt 城 out 龙， into the Dugong? Yes, he does, getting in 这一场 right 应该蛮 away 精彩的， and 看一 taking 下 this charge move of Mud Bomb. 护城龙、暗影喷火龙。 Since you got all this energy with that Shadow Whiscash, can you get to that triple mud bomb is what you're gonna need to take out 但 this 他竟然没有 Dugong, 上 but 护 definitely 城 getting 龙 the，他是 triple 怕 mud bomb before the 鲶 icy 鱼 wind is available. So it looks like Caleb 钢 is 柱， definitely gonna 对，他只怕鲶鱼跟钢柱，他只怕这2只，结果他没上护城龙 to。get energy on Shadow Charizard. Yeah, Caleb right here with the Dugong needs to do an icy wind just 我是 before 他， the 我一定会 Mud 上 Bomb 护城 can 龙 be，reached. This 结 is 果他没 obviously 上。 going to be putting pressure on that shield, and if it doesn't, it lands, he gets the clean knockout. This is honestly 拜 so 拜拜拜， clunky for 那 its 个 accent.
南玉拜拜。他没上护城龙，好狠！不知道为什么那个 CP 叫主办单位来管一下，那个 CP 多打一个啊！失误了吗？假的，他看起来很像是那种电影里面的反派。这个 AXN， 他看起来超像是电影里面的反派，那种邪恶组织的那种，就是动脑的感觉，就是这种角色。干暗影喷火龙有点太凶了耶！干打在图伊娜身上跟抓痒一样。Now the great thing about Charger Bug still lurking in the back end is it resists both Zap Cannon and Focus Blast. Do you try to go for some type of undercharge here? It's going to be hard to knock out the Charger Bug. You're going to need 2 attacks from this Registeel to knock out. So how do you get those 2 attacks? Are you going to try to undercharge the Zap Cannon, or would you prefer this Mandibuzz is out of the battle? 他要翻了吗？ No, he goes for the full boom right there, 哎呦， sending Mandibuzz back into the 秒掉了。 Charger Bug now has a tall order. He needs to get rid of Registeel. He needs to fast move down the Charizard. 哎，这场刚柱出招太慢吗？太慢吗？我觉得不好说，感觉这场。Yeah, but this is the thing. Switch Clock is coming back. 不好说，不好 There is 说， an 不好说。 opportunity before us because Charger Bug cannot fast move down in time. It's gonna have to throw a discharge. Can it Atson, the world 但 champion? AXN 很认真耶，他感觉贴上成功。啊，好可惜。Caleb Holden is gonna be able to throw the discharge now against its action, and this is gonna be doing just enough damage, hopefully, to knock out the Registeel. 我觉得蛮可惜的。蛮可惜的，蛮可惜的。他一开始就放掉 Switch 了，达到这样已经算很可惜啊，我觉得很可惜。哎，对，反派输了，对，那不行，那这部电影要重拍，反派一定要赢。反派怎么可能第一场输？通常都是第一场要赢，后面才要输。他其实反派是这个，一看起来像是好人的，其实反派才是好人。尽快进，不用看 replay 了啦，你们应该都天才吧？看一次就记得。所以我不想看，等于直接跳过。OK， 我想看。冰旋风，我也不知道哎，他们那些角色我也很少玩，我也不好说，他们打在他们身上是什么的伤害量。是你就扛，我也不知道。Want to lose the alignment here if you are its accent. You want to keep that Registeel into the Mandibuzz. This is a no protect shield from Caleb, but you're gonna take a protect shield back. 看两边阵容都好。 Perfect setup, especially with an annihilate sweep here on Caleb Pang's side. There is no hard counter in the back. There is no Charizard. There is no Cresselia. 你最爱的，你又最爱了。看你最爱的东西也太多了。 Caleb Pang's annihilate is gonna be having fun. Yeah, and you're gonna try to go for the mud shot down, which this energy will be quite valuable against the backline. Actually, going for the lock on down. That is a world champ move right there, but it doesn't pay off. Not able to get it in time is forced. 这个血量发招是怎样？这已经偏赛吧，算赛吧。你不要跟我说这是技术哦。左边还是没，对，为什么不带啊？我感觉带护城他，哦，不过他上一场赢了，算了。像左边的 CP 就很漂亮，这种强迫症看了就会很开心。那种1497、1497、1498，我感觉下面这3只全是 rank 1的。
我觉得这3只看起来很像 Rake One，因为我记得这3只的 Rake One 都是1497、1497、1498。速成杯让你，我没有这角色。没有啦，这鲶鱼王迟早要被消的、这赛季没有，下个赛季也会有、他就在恩社的那个跳弱名单上面。谁的招很贱？不是、我觉得他带护城龙就吊打，他到底为什么不带？他带护城龙，可是对面很针对。其实他没带护城龙是对的，对面刚住加尼姆，他没带护城龙好像蛮聪明的。think in this situation, if you're Caleb Peng, you're basically sacrificing the mana buzz and hoping its accent doesn't overload too much on energy. Yeah, in this Wizcash is just holding on to that energy. To your point, it's not even threatened by Dark Pulse here. It's literally just trying to hold on to the energy to be able to knock out the Annihilate. Its accent knows he's in a tough situation here because he either needs to know what to play or get to a Zap Cannon. I don't see how he's gonna do that. 也可能不会，我觉得可能会消热水，我觉得，因为离射消了的话，太多人都要被消入了。我觉得现在太强的只有鲶鱼王，其他人都还好。之前有人试过泥巴射击，他给我的反馈是说不行，我自己是没用过。但是有人去用过，然后有人的他好像不烂，但我忘记是谁了。就是他的反馈是不太行。他2连胜吗？他2连胜。That its accent didn't have an answer to that safe swap shadow Wizcash. Yes, you have the Corselia and the Link Summon, but those were not available, and its action did have an opportunity to keep the alignment, but decided to 好，我们再看一场好不好？再看一场就休息。我等等还得继续剪片，可以吗？再看一场，好不好？离射削弱也还好。土地现在是泥巴设计，如果是的话，那我不知道我觉得消离射太多人会遭殃了，那些本来没有很强的要变更弱了，就是变得完全没有出场力。我觉得可能会砍热水了，然后可能会砍土地名的一些招，但我觉得消泥射有点狠了。你消泥射，但会死，地面系失衡片野，土王也要下去了。那消泥射是真的有点，除非他只消一点点，就是超级小的那种。The Dark Pulse was doing, but he just got backed in the corner. You saw it on its accent's face. At that point, the Wizcash was just too low. There was a Protect Shield remaining on that Annihilate. You weren't going to be able to knock out the Mana Buzz and get to the double Mud. So that is a clean duo from Caleb. 他们大师联盟应该还好，他们比较 care 的应该是超级。大师联盟没什么比赛。其实我也觉得广域还不错，我觉得广域现在这样刚刚好，不会太强也不会太弱，就还是很烦啊，被将攻还是一样很烦。龙爪，我想一下，但可是龙爪出招很快啊，我觉得龙爪增强的话。超级联盟的暗影快龙可能会太强。对啊，我觉得可能会这样子。Exactly, it can just melt through Pokemon. Even when resisted, it doesn't even have a bad matchup against Skarmory. 不要废话，太凶太凶！蹦地路，蹦地路，你现在是用这个在爬的吗？Allen，你爬到哪边？你不是我的竞争对手吗？我在下面爬分，你在上面爬分，然后我们3000剑了，不是每个赛季都这样。裂空，把裂空感觉就是爽脚啊！
感觉就不是什么正经上分的角色。哎，好狠哎，暗影快龙，好狠。23，你说的23是23楼还是 rank 23？这两个差很多。Yeah, and it pressures shield so hard here, right? Jox wants to get to the next area ace. Is EJB going to try and catch? No catch attempt here from 20. 2308， Just Dragon 加油 Breath 加油！ down, putting up the second protect shield here, doubling down on the 不是啊，我刚才有跟卡迪讲啊，他原本要办啦，但是我最近没什么时间了。他想要在我这边办，我就只是一个算是帮他找，就是对手的这个提供一个群组而已。他原本要办啊，但是我没时间，所以目前就没下文。我就叫他，你想办你就去其他地方直接先办了，不要等我。2589，哦，原来你是有掉下来是不是？等一下，靠背，我以为你是慢慢爬，现在爬在2308，我想说你也太慢了吧？那我退坑那么久。我都爬到2500，我想说你也太慢了吧！原来是你爬上去又掉下来。你是不是手贱去玩那个超级联盟？什么丛林杯？你是不是手贱？前天都还2400，啊你们现在多少？把分数报一下。白痴！我下次关心你们分数不知道什么时候，你们要讲趁现在。我下次问的时候，你们可能两个都已经上传说低着头看我，然后我还在那个2600、2700慢慢往上爬的。现在丛林杯超烂，2000分回到解放前，什么意思？你现在是2000了是不是？但为什么你们？我觉得丛林杯，但我不知道我现在我明天可能会上一部丛林杯的长影片，是长的，不是秀子。你们现在如果去秀子，可能看不到什么东西。我最近都会放长影片。我明天如果我没有太想睡觉的话，或者是我等晚一点熬一下，把那个丛林杯赶出来，我明天就会上片。超可悲，没事啊，我也很常，我今天也有试阵容啊，我今天丛林杯也在试阵容，结果有掉，但是又爬回去了。就是我每次试完阵容，我发现不行，这队没料，我就会换回原来的那队，然后打回原来的，就是原来的分数这样子。直播久一点，不是啊，人都走光了，也没人在看啦，白痴。而且而且我好累，不行啦，就今天好不好？就今天，之后不是今天因为是连假，所以可以播一下，但平常我根本不会想开直播。我知道你们还在啊，但是就是对吧？有关心到就好了吧，不用太久吧，也不是你们女朋友，应该不用。可以怎么2个小时？应该1个日问候个5分钟就够了。说你们有没有抓到什么神兽啊？最近打对战情况怎么样啊？1个月关心一次差不多，关心个5分钟。吃了，到底在干嘛？阿九是谁呢？我没看到，白痴，刚谁呢？我什么屁都没看到。第2场，干直接换人了是不是？真的假的？土王有土王他们的阵容跟我的好像他们都用的这些都是我会用的，就是土王、电灯怪、盔甲鸟跟七只猴，然后玛丽，这几只都是我会用的。而且两边都带土王是这样，为什么两边都有土王？他们是讲好，我们一起带，等等，那个比较有看头，好，他们是讲赛季有些这样讲好。而且他土王的 CP 跟我一样1496，还是他干这个人是不是开我账号？他是不是偷我账号去玩？干电灯怪也一样，我也1500。
但他是偷我账号。两边都赌王很扯，而且两边都盔甲鸟跟骑士王，但这几只就超强了。我平常用的那些角色其实也很 gay 啊，我这样仔细一看，职业选手都在用我平常用的那些角色。Yeah, Stone Edge is only neutral here because even though Skarmory is a flying type, it also has that steel typing, and that makes Stone Edge a neutral charge attack. 而且那个什么丛林杯这几只很常出现，那个盔甲鸟跟土，如果你们有在打的话，应该会发现这两只出场率超高的。我直接带这两只啊！你们要不要猜看我丛林杯？干，我讲了2只，你们只要猜1只就好。我丛林杯带盔甲鸟、土王，你们觉得我第3只放的是谁？你们猜得出来吗？ 丛林杯钢系都很高贵，什么啦？在讲什么 ？OK， 不行，哎呀，好，那个这一场打完，我们把土王的镜像对决看完，我们就休息。可以了，人蛙，哎呦喂，我原本想拍，但可是我时间不够了，但连假要结束了，不然我丛林杯原本想上2部的，原本想上人蛙，然后跟土王分开，有一部是哦不对，土王2部都会有，然后有一部是有人蛙，有一部是盔甲鸟这样子。泥巴怪，哎，对，泥巴怪，哪一只泥巴怪要讲清楚，是泥巴怪没有错。干，这好狠！而且为什么20大王出场率这么高？我超级联盟超少遇到20大王的。This energy is not going to be wasted. Annihilate is not the strongest Pokemon in terms of defense, so this is actually a sizable chunk. And now we have the Poison type in, resisting the counters from Annihilate, quickly getting outpaced to Shadow Ball versus Earthquake, and we're going to see a Shadow Ball connect here. This goes no shield. 不是加农建造，什么意思？什么叫建造？ So your charge bug in the back is free. You know that the Clodsire is there. So this is such a good strategy from Hikami. Is he going to shield this? No, he is confident with letting this Annihilate go. A slight undercharge from Joppy. Trying to get some more munches in, but the Earthquake does knock out. And now we are safe to go back in with the Skarmory. 哦哟，红色很难打嘞，红色这样超难打的。对，红色这样感觉要输了。 I don't think Hikami is going for that Sky Attack there, shielding up the Stone Edge. I think this would barely knock out, maybe barely not, but you cannot farm down here either as the Skarmory from Hikami. You have to put a charge attack to get rid of this Clodsire. 对，不是，我带的是那个藻王。 This might actually not knock out yet. I think it barely knocks out. 我带盔甲鸟，然后配土王藻王，比我想的意外中的强。我原本以为会很弱，但其实还蛮猛，至少能够从2400爬到2000，是蛮强的。不是你没有想到，而是我另外2只没有，所以我只能带这只。你懂吗？如果今天我有选择权，我还真的不见得会再走，但是我没有巨藻怪跟你，所以我就土王跟藻王，结果意外的真的蛮强的，我也不知道在屌什么，就是很猛。我原本从2400爬到2500，我想说2500之后换个阵容试一下，结果掉了，然后我再换回这队，再爬回2500，我真的好强，不是4连胜就是5连胜，超级猛。主播好帅，不要偷偷告白啊！这个人，这以为我没在看聊天室是吧？ 哦，红色翻盘嘞！哎呦！他真的不想让我早点休息。原本想说那个打完就没了，结果1平哎，那还要再1场。
replay。 charge and it secured the knockout. 主播，我想加你好友，干你明明就有我好友，有吧？我记得你有啊。哎，有吗？有吧？应该有吧。哦，好熟悉的画面。你没加，你就直接加，你直接加，反正我看到都会直接按确认。不知道去哪加，我在所有地方都，对方用的这个阵容是那个电灯怪、盔甲鸟跟土王是我上一赛季一开始爬分的时候用的阵容。我的名字取错，你们就直接去啊 ，YT 啊 ，Line 都有我的 ID 啊，你们就直接去加就好。你们稍微翻一下，应该就翻到。有代码吗？有，我代码都放那个，你直接去加就好。But now with more and more counters adding up, we're going to a point where it's going to be really close to a knockout just with counters, so that the Night Slash might actually knock out soon. 哇，帮气势猴开盾，那点血量还要保，看来的气势猴还有用啊！好，新手好。But it is also going to be really comfortable for Hikami because he has so much energy. Oh, we're going for some Clodsire farm. 不是，你们不要再一直告白了，你们这样很奇怪。你们不要再告白，不要再告白。去哪里打喷火人？大安森林公园啦，滚去做捷运啦，坐到那个大安森林公园站下车之后步行，往公园里面走，应该就会看到有一只喷火龙在你头上。主播打盔甲鸟的小经验，我的什么小经验？那我讲太多屁话了，我已经忘记我讲了什么。而且他对超残血的电灯怪开监视攻击，他没了。他对超残血的电灯怪开监视攻击，那这个人真没了。谢谢主播。真的很闹。哇，盔甲鸟，他没投降耶。好吧 ，respect， 不投降就 respect。啊，红色赢了啦！看，红色赢了。都没有那种很壮的，真的都是肥宅，就只有肥宅才会玩这游戏。我以为国外玩这种神宝贝人会有那种很壮的，结果可能都不太喜欢运动。主播怎么了？好啦，换人了，这个人我也看过，但我忘记在哪边。怎么换赛评了？刚才那两个去哪里？怎么了？快说！我差不多了，播一个多小时，已经比我想的还要久。不是你们讲话，干你们讲话都很奇怪。而且这次的直播，我不知道这会有版权问题吗？我需要删吗？我是可以这样看神奇宝贝直播的吗？还是不行？冷静一点，不要再告白了。World Champion level, and we're going to look at World Champion level highlights from the last game as well right now, because this was just top tier gameplay from Hikami. 我看一下为什么他要给那个残血的电灯怪开监视攻击，是对面冲浪到了是不是？ That gave him switch advantage, and at that point, Joppy knew the team, and he could
basically position his Pokemon well. Despite an incredible catch 切 from 挡， Hikimi, the Stone Edge on the Cloud Side was 好 not 狠 enough because Joppy was able to farm up energy on that Cloud Side and then knock out the Skarmory. 看 iPhone 13， Time I see a Skarmory mirror match, I 怪 can imagine 难怪名字里有13。 Yeah, I know, right? slapping against each other. It's just like bonk, bonk, bonk. Yeah, indeed. In game number 2, 主播会告诉他们 the 会。 Skarmory taking out the Guzzlord there. The Guzzlord was so important for the end 我 game. Joppy 我 just 我 used it to soak up 我 damage. 开 And 始 then the Brave Bird 经营 was not YT enough 频道 to 之 knock 前 out the charge of the 我真的 damage 没有 and 想到 and tied up the score. 男生跟女生都会跟我告白，我是真的没想到。 Yeah, I love 原本想说 this breather that he just takes in here. 就乖乖当我的肥宅就好， Two shield scenario, and we're actually taking out all of the shields in the Annihilate versus 大家都 Skarmory. 太热情 We 了， can't be happier about 太 that 热 because 情。 with 我这种 one 社恐的 backslash 人 made, you 不适合 actually win this matchup. 不适合承受大家的热情。 Yeah, incredible. You think that a fighter lose to a flyer? Well, 哎 not per se. 你们觉得 Skarmory went 这个 to 直播要 arm 删 up, 吗？ and then in the 我会被 end, we YT saw the 警告 land 还是 come 怎么 back 样？ in, but Clotsire had an earthquake ready as Hikimi waited earlier in this matchup a turn to 干 preserve this energy. 我不知道 It 哎， was 应该 so 还好 useful 吧？ later 感觉 against the land 那个 that Pokemon otherwise Go 应该也 would 不会 lead 搞我吧？ to the 虽然我是 Skarmory 没在他们游戏上 versus 储 King 值啊，但是 Hikimi in the 我 very 我也 end 我 game. 进这个频道也算是 Also, 帮他们 this- 打 this 打广告 Clotsire 吧。 going for such a perfect energy 骂回去 management, and here we can see the 不用啊。 excellent Brave Bird charge 好了 and the 如果你们之后 knocking it out. 真的有什么 Going into 非常 losers round 想 three, 跟我讲的 advancing 事情， into 你们就在 European 群组里 International 讲。 Championships 啊，我 here 今天 in 先播到这边， 2020. 我有点累了，我可能 Yeah, 也 I 不 guess 剪 he's 片吧，我 very 要去 happy 睡 with 觉了。 that. The further you get through it, the more 不瞒着 prize 你 money 说， you 我 win, 也 the 喜 more 欢你， championship points The you win. honor, The honor, the honor, honor. those are three things. 太多了，太多人 Points, 了， money, honor. What more do you want? 我没有办法，我没有办法承受那么多人的喜 But 欢 that's。only for the top four, so 太 Hikimi 多人 still 了 has 啦。 a long way to go. That's Now, our next round is going to be a very 到这 exciting. 边，到这边，可以了，可以。大家晚安，大家晚安，早点休息。